Madzulo abwino alero lachiwiri ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercedes amawa ndi msangayo Tauson Kamalata, koma poyamba nayi mitu ya nkhanizi. President Mutharika wati ndokhumudwa ndi mchitidwe omwe anthu ena ogwira ntchito mzipatala zaboma akuchita polandira komanso kuyitanitsa ndalama kwa odwala mcholinga choti alandire thandizo. Nduna ya zamalonda mafakitale ndi zokopa alendo yati igwira ntchito ndi ochita malonda omwe saboma kuti nkhani za mafakitale zipite patsogolo mdziko muno. Ndipo bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lalimbikitsa anthu omwe analembetsa mayina awo mkaundula ovoti pa chisankho chapadera kuti akatsimikize mayina awo mkaundulayu. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati ndokhumudwa ndi mchitidwe wa anthu omwe akugwira ntchito mzipatala ena zaboma pomalandira ndalama komanso kuyitanitsa ndalama kwa odwala ndi cholinga choti alandire thandizo. Mchikalata chomwe anyumba ya boma atulutsa, President Mutharika watinso ndokhumudwa ndi mchitidwe wina omwe ogwira ntchito mzipatala zaboma akuchita powauza odwala kuti azipita ku zipatala zawo zomwe si zaboma ndi cholinga choti akalandire thandizo lapamwamba. Chikalatachi chati pofuna kuteteza ufulu wa anthu odwala komanso mzika za dziko lino, President Mutharika walamula kuti pasapezekenso munthu ogwira ntchito mzipatala zaboma akulandira komanso kuyitanitsa ndalama kwa odwala pofuna kupeza thandizo, ndipo munthu wina aliyense yemwe anyozerera muloli adzachotsedwa ntchito kapena kuzengedwa mlandu. President Mutharika walamulanso kuti munthu aliyense ogwira ntchito mzipatala zaboma asakhale ndi chipatala chake, asakhale ndi masheya mu chipatala china chilichonse chomwe si chaboma komanso malo ogulitsira mankhwala, ndipo kuti aliyense yemwe ali ndi masheya akhale atawagulitsa masheyawo pasanathe masiku 30. Chikalatachi chatinso aliyense onyozera izi adzachotsedwa ntchito komanso kuzengedwa mlandu. Kuyambira lachisanu pomwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anayankhula ku nyumba ya malamulo pa nkhani yokhuza dziko lino, akatswiri a nkhani zosiyanasiyana akhala akuyankhulapo maganizo awo. Koma kodi amalawi wamba maganizo awo ndotani? Mtolankhani wathu Charles Wahala anacheza ndi anthu mu mzinda wa Lilongwe ndipo afika ndi ripoti. Pomwe MBC inayankhulana ndi anthu osiyanasiyana m'madera a mtawuni komanso m'madera a kumidzi m'boma la Lilongwe, potsatira zomwe anayankhula mtsogoleri wa dziko lino ku nyumba ya malamulo, zaonetsa kuti anthu ambiri ali ndi chidwi ndi thumba la ndalama la chitukuko la m'madera aphungu la ndalama zokwanira 5 billion kwacha komanso ndondomeko za ulimi. Robert Nkhuku omwe amakhala m'dera la Area 23 ati kukweza ndalama kuchokera pa 200 million kwacha kufika 5 billion kwacha za thumba la chitukuko cha m'madera zithandiza kubweretsa chitukuko chooneka m'madera osiyanasiyana. Nkhuku ati ali mchembekezo kuti dera lawo lipindula pa zitukuko zosiyanasiyana, atikamba kuti mbuyomu ntchito zambiri za chitukuko sizinayende. Inesona ija nene kuti the whole I am blessed. Chifukwa mimi bwana ayankhapo nkhani ya makamaka ku local government, ayankha nkhani ya kuti amanga master building atatu kuja ku Blantyre Lilongwe mpaka kuzuzu. Zimenezazi zithandiza kwambiri, zithandiza chifukwa chani boma pano pali kuvutika ndi ma vendors town. Koma kachita chemeze achepesa congestion zimwe imachitika mu town mwana kuti anthu ambiri amene moti azikira muje museo muje anthu ambiri pano pa margin ma vendors ambiri apita margin ma building mwana boma limeita manga muje kuti azikachita zimenezazi. China meye chandikuza kwambiri chino kuti boma la nkhani ya agriculture tina njala pakatipo, koma taona boma imene anachita pakati pa after 4 months boma labwera tona chimanga chiseka kwambiri kuno kuti Lilongwe ndoti pano pa anthu tikugwa chimanga 4,000 pa bigiri pacho pomwe timagwa minyonja ima 10,000 12,000 for the past few months. Koma bwana ngo chobwera chicho siyasinthatu pa anthu pano pa atukwenda kwambiri. Yankho elimu amakhala ku Area 22 ndipo ati zomwe anayankhula mtsogoleri wa dziko lino ndi zoluzanitsa. Elimu ati ali ndi chiyembekezo kuti thumba la CDF lithandiza kukweza ndi kutukula miyoyo ya achinyamata, atikamba kuti adzitenga nawo magawo osiyanasiyana mu ntchito zachitukuko za m'madera awo. So nemene anayankhula president tinamvera, and ine ngati wachinyamata ndine okondwera komanso ndine onyadira
chifukwa zambiri zimene ayankhula president zikutilimbikitsanso ifeyo ngati achinyamata mwachitsanzo zimene anafotokozera nkhani ngati ya ngongole kuti ndikuthekera kuti achinyamata tikatenga ngongole komanso chitukuko cha dziko achinyamata tikupezekanso mmene momo ndi zonyadiritsa kwambiri kuti ngati ife achinyamata sanatike kunjayi. Ndipo Samson Sasala omwe amakhala ku dera la area 24 ati ndi woyamika pasona ya president tagwira mtima kwambiri kuti thumba la CDF latigwira mtima kwambiri maka ndi chitukuko chimene timachifuna kwambiri takati kuyidikira dera lathu langwenya pali misewu ingapo imene inalimbika kuti imalizika kuyambira pa ZBS kwafika kwa Nsinje masuja kwa Nsinje uko pali mabridge osiyana amene alimbika kuti amalizidwe ndikuzo ndi CDF imene dera lathu litukuka ndi thumba limeneli. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Ndipo kunzuzu mtolankhani wathu Musase Cheyo wamvanso maganizo anthu amba pa nkhani ndipo afika ndi ripoti. Mmodzi mwa anthu omwe amazitsata za maphunziro a James Singini omwenso ndi mkulu wa sekondari ya Success wati kumanga University ya Mombera komanso sukulu za luso lamanja ndi yankho pa kukwera kwa chiwerengero cha anthu ofuna maphunziro apamwamba mdziko muno. Pitiriza program imene project tinene choncho imene idayamba kale ya Mombera University kumangidwa kwa sukulu imene ya ukachenjede kuthandiza kwambiri kwa achinyamata pakali pano pati kudziwa kuti pali manambala amene ndi okwera kwambiri achinyamata amene amakhala kuti akuchoka ku secondary school kupita kufuna atalowa ku ma university masukulu a ukachenjede koma chifukwa chonena kuti mwina malo ndochepekera komanso masukulu aboma ukachenjede ngochepa ambiri amasiyidwa angakhale kuti mwina achita bwino pa maphunziro awo a form 4. Anthu ena okhala mu mzinda wa Mzuzu ayamikiranso mtsogoleri wa dziko poonetsa chidwi chotukula miyoyo ya achinyamata, amayi komanso anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana podzera mu ngongole za bizinesi. Panopa mukati umone anyamata ambiri angokhala kuthekera kwati nako ndithu maybe anaphunzira koma maybe starting point yawo alibe poyambira penipeni alibe ndengati ayika ndalama ameneyo kuti apereke kwa achinyamata akatenga ngongoleyo at least ukatenga ngongoleyo kuti usegula kandi shop yako kaya usegula mashina yako kandi azama wedding chanchani at least zikhala zinthu zabwino kwambiri faja kuti zipangaso create ntchito. Schools za luso lamanja zithandiza kwambiri makamaka kwa achinyamata kuona kuti ambiri akakanika skulu amangokhala certificate akhoza kukhala nayo koma mwinaso chifukwa kuti ma points awo ndi ambiri koma akapita ma technical colleges menemo akaphunzira maluso osiyana ndi kuziyimirira paoka. Uthenga omwe watipeza ndioti afuna atukule ifeyo azimayi kuti tisasalire mbuyo iya inafeso tizitengapo mbali. Ifeyo azimayi timangokhala mmakomomu tikusowa poyambira ujeni nzeru tilinazo zoti mwina tikhoza kupanga business komano ndrama ndi imene yukumativuta koma apapa amene president aneneramu I think zitithandiza kuonjezera pa zitukuko zomangamanga. Anthu akukambanso za maphunziro a sekondari aulere kuonjezera chiwerengero cha ophunzira omwe amalandira ngongole kuti alipire maphunziro awo au kachenjede ndi zina. Musase Cheyo, MBC, Mzuzu. Ndipo mu mzinda wa Blantyre anthu ambiri omwe MBC yacheza nawo aonetsa kuti ndokhutira ndi masomphenya omwe President Mutharika ali nawo kudzera mu uthenga wake wa ku nyumba ya malamulo. Themba Mwale anacheza motere ndi ena mwa anthu omwe anakumana nawo mu mzindawo. Uthenga umene ya President analankhula mu nyumba ya malamulo ukusonyeza kuti kufuna komanso khumbo lilipo loti mwina zinthu mdziko muno zisinthe. So ponena kuti azipereka ngongole kuma constituency kumadera amaphungu kuti ife tizitha kutenga ndi kupanga ma business osiyana zikutipasa ifeyo chilimbikiso kuti bomali lili nako kufuna kuti nafeso tithe kukhala anthu odzimira patokha ma business amene tingapange iwo akatipasa ngongole zomwe afotokoza. Ine nkhani imeneyi ndayilandira bwino kwambiri chifukwa kuti president apanga chinthu cha mtengo wapamwamba kwambiri potengera kuti chipatala cha Queens ndi Referral Hospital ndiye makhala ikulandira makese zosiyana kuchokera mzipatala zosiyana ndiye kumakhala anthu ambiri ku Queens kocha zomwenso zimapangisa workload kwa anthu ogwira ntchito ndiye mmene apanga choncho president zithandiza kwambiri anthu mtundu wako Malawi amini ku Blantyre kuno kuti ena matenda ena ndi ena azipita chipatala chomwe atamange chija ndoti zichepesaso pressure omwe makhalapo ku chipatala cha Queens.
apopo nkhaniyo ndayilandira ndithu ndi abwino kupangira kwa achinyamata afe fa achinyamata amatakhala uninzeru komano kuti palibe chomwe ungapange fa nzeruzo zimakhaza kuti komano kuyambira mkampomwe pakutali pakusowa nende zijama pyo tingokhala m'mamizimu mango mwamowa komano ngati kuti azitibwereka ndalamacho ndi kuti fe mayipo tachilandira kuno tathokoza. Pamene tikupanga mabizinesi athu ngati awaka panza timadziwa kuti timafunika ndalama yoti mwina make ithe kutithandizira pa chinthu china chake ndi pachifukwa chimenecho ndikuona kuti apresident aganiza bwino kwambiri. Ineyo monga ngati masomphenya anga njinga ndiyoti ndimayendera ngati ganyo ndimafuna kuti mwina nditapeza njinga yanga ndizipanga zanga ndeti kabanzo wanga ndeti pepopo ndikuti aziyenda bwino komanso ndisitasa kuthandizira pakhomo panga ngakhaliso azibale yanga. Nkhani ya ngongole za chinyamata ndi nkhani yomwe yandisangalatsa kwambiri chifukwa chonena kuti ngati dziko tikudutsa mu nthawi imene achinyamata ambiri akusowekera ntchito. Ndiye ngati ntchito zikusowa ifeyo ngati achinyamata tikuyenera kuzipezera tokha ntchitozo. Njira ina yomwe ingatithandize ni ngongolezo. Achinyamata athu amapanga mabizinesi ena ndi ena. So ngati dziko ngongole zimene zithandiza kwambiri achinyamata. Makamaka kuchepesanso kusowa kwa ntchito zimene ntchito zasowekera pakati. Nkhani za mapasipoti ndi nkhani zofunikira kwambiri ndipo zithandiza kwambiri. Timaona mapasipoti kumachedwa kwambiri anthu kumadikirira mapasipoti kumene kucha nkhani yake boma lilibe machine. So ngati boma likubweresanso some machines to help mapasipoti ndipo zithandiza kwambiri kuti dziko liyende bwino. Ndipo mboma la Mangochi anthu osiyanasiyana ayamikiranso mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kamba ka ndondomeko ya masomphenya achitukuko omwe wapereka. Mtolankhani wathu Owen Mavula wafika ndi nkhani yonse. Muthenga wake ku mtundu wa Malawi pamomwe zinthu zilili mdziko muno pa nkhani ya chitukuko pomwe amatsegulira zokambirana za aphungu aku nyumba ya malamulo, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anapereka tsatane wa zomwe boma lake lakonza pofuna kuonetsetsa kuti dziko lino likukwaniritsa masomphenya ake pa chitukuko. The Speaker, sir, my government has introduced further measures targeted at economic recovery to reduce macroeconomic stability and stimulate growth. Kugawo la ntchito za mtengatenga ndi zomangamanga, mtsogoleri wa dziko linoyu watsimikizira anthu kuti posachedwapa boma liyamba ntchito yokonza ndi kumanganso misewu yosiyanasiyana mdziko muno ndipo ndondomeko zonse zili mchimake kuti ntchito itheke. President Mutharika wati ndondomeko ya zachuma ya chaka chino mpaka mkatikati mwa chaka chamawa boma likonza misewu yochuluka kuphatikizapo msewu wa Mangochi Monkey Bay, Masasa Golomoti Monkey Bay turnoff pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu okhala m'maderawa amakumana nawo pa nkhani za mayendedwe. Nkhani yakondweretsa anthu ochuluka kuphatikizapo ochita malonda mboma la Mangochi. Uli ndi mabizinesi ambiri tili kunyanja kuli maloji amabwera azungu timapeze kuti kachithandizo kakupezeka tindi somba fresh kuno ngati kunyanja imatithandizira soko mbiri kuti bizinesi yathu izikipira pasogolo fa yasewu komanso fengara kabanza tikuvutika kwambiri mayendedwe amagalimoto Afrika mayendedwe umanise watu ofunikira wa business atati nsewu wakonzedwa zinthu zikhoza kutiyendera ifenyeno ati munthu akhoza umakhaza kuti wafika kuchipatala nthawi yabwino komanso nsewu ukhoza kutithandiza ngati fe anthu a bizinesi kuti bizinesi zathu zithamanga mofulumira chifukwa anthu ambiri akumachita ngozi chifukwa chosakonzedwa kwa nsewu umenewu wawonongeka mwambiri ndipo atata ukoze titokhala osangalala kwambiri. Omwe akuthiraponso ndemanga pa za masomphenya achitukuko chomwe President Profesa Arthur Peter Mutharika wapereka ndi mfumu yayikulu Namkumba ya mbomali. Malingana ndi Namkumba, misewu ya Mangochi Monkey Bay komanso Golomoti yachititsa kuti ntchito za mayendedwe zikhale zovutirapo mbomali kamba kakuonongeka kwake zomwenso zikusokoneza ntchito za malonda komanso zokopa alendo. Ndithokoze kwambiri kuti abwana aganizira kwambiri chifukwa munthu azathu ochokera kunja amadera osiyanasiyana kamabwera kuno kusafika kuno ku Mangochi kapena kuno ku Malawi ngati safika kuno ku Monkey Bay kapena kuno ku Mangochi ndi kuti amandi ku Malawi sidafikeko. Tsono anthu amenewa amatsika kuchokera ku Lilongwe ndipo akatsika anthu amenewa amakwera magalimoto awo mati amahayala kuzafika kuno ku Mangochi. So msewu umenewu ndi msewu wofunikira kwambiri.
Kupatula ntchito za mtengatenga, mfumuyi yayamikiranso mtsogoleri wa dziko linoyu kamba koonetsetsa kuti anthu mdziko muno ali ndi chakudya chokwanira, ponena kuti pakadali pano mitengo yogulira chimanga yatsika m'misika yonse. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno kwa MBC, tentonenso mitu yake. President Mutharika wati ndokhumudwa ndi mchitidwe omwe anthu ena ogwira ntchito mzipatala zaboma akuchita polandira komanso kuyitanitsa ndalama kwa odwala mcholinga choti alandire thandizo. Nduna ya zamalonda, mafakitale ndi zokopa alendo yati igwira ntchito ndi ochita malonda omwe saboma kuti nkhani za mafakitale zipite patsogolo mdziko muno. Ndipo bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lalimbikitsa anthu omwe analembetsa mayina awo mkaundula ovoti pa chisankho chapadera kuti akatsimikize mayina awo mkaundulayu. Tikupitirira ndi gawo lachiwiri la nkhani zathu. Unduna wa zachitetezo cha mdziko wasimikizira anthu mdziko muno kuti apolisi akuchita chotheka pofuna kupeza anthu omwe anazembetsa mkulu wa hotela ya Crossroads Samir Sakran. Nduna ya mundunawo apita mukito ayankhula izi ku nyumba ya malamulo lachiwiri pomwe amayankha mafunso okhudza nkhaniyi kuchokera kwa aphungu. Nduna ya zamalonda, mafakitale ndi zokopa alendo Simon Itaye ati agwira ntchito ndi ochita malonda omwe saboma kuti ntchito za mafakitale zipite patsogolo mdziko muno. Itaye anena izi mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano wa ochita malonda omwe saboma a mdziko muno komanso aku India. Justin Nkweu wafika ndi ripoti. Itaye anati ochita malonda omwe saboma ndi ofunika kwambiri kuti dziko lino lipite patsogolo pa nkhani za mafakitale. Ndunayi inaonjezera kuti ichi ndi chifukwa chake unduna wawo utengera mwayi wa ubale wabwino omwe ulipo ndi bungwe la kampani zomwe sizaboma la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry MCCCI kuti azichita malonda mosavuta. Mbali imene chimene tikufuna kuonetsetsa nchokuti tidzigwira ntchito limodzi ndi IMCCI a Chamber of Commerce kuti iwo azitiuza mavuto amene alipo, ma opportunity amene alipo, andi nkuona kuti ife tingathandize bwanji fika ife sitimapanga business amene amapanga business ndi IMCCI. Mtsogoleri wa bungwe la MCCCI a Wisely Piwi ati mawu andunayi ndi achilimbikiso ndipo ndiwokonzeka kuthandizana ndi boma potukula chuma cha dziko lino. Iwo anapempha kuti pazikhala kukambirana kokwanira boma lisanakhazikitse mfundo zina zomwe zimakhuza malonda. Mgwirizano umenewu tikufuna tione kuti iwo amapanga zinthu manufacture ku India. Tingawakope amene kuti azapange ku Malawi kunoko, akhalise mafactory kunoko. Tikakati mafactory ndiye kuti tikapanga create ntchito kwa Malawi. Tikhaso tupanga nawo export kuchoka ku Malawi kuno kumabwesa ndalama zakunja. Ndiye ndimene tikupanga pano patabweresa anthu aku India ambirimbiri amene ndi makampani ameneko ma CEOs. Tabweresanso ma CEOs aku Malawi kuti tikhale pansi tikambirane kuti ndi chani chimene ife ngati Malawi tingapange geni kuchoka kwa iwo kuti iwo apange create ma factories kunoko. Ochita malonda ochokera ku India awa anali ndi kazembe wa dziko la India ku Malawi a Imran Gujar. A Gujar analangiza ochita malonda awa kuti asamangoyang'ana zopanga phindu koma aziyesesa kuchita malonda amene angatukule maikowa. Za mafakitale ndi nsanamira imodzi ya mfundo zotukula dziko lino pachuma zotchedwa Malawi 2063. Justin Nkweu, MBC, Blantyre. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lalimbikitsa omwe analembetsa mayina mkaundula wa voti mdera la kummawa mboma la Blantyre kuti akatsimikize mayina awo pomwe akukonzekera kuponya voti pa chisankho chapadera chomwe chidzachitike pa 17 March chaka chino. Ntchito yotsimikiza mayina awa ichitika kwa masiku awiri ndipo yayamba lero. Poyankhula pa sukulu ya Andisani poyendera ntchito yotsimikiza mayinayi, mmodzi mwa makomishonala a MEC Dr. Emmanuel Fabiano apempha mgwirizano pambali zonse zokhudzidwa kuti chisankhochi chidzayende bwino. A Fabiano akufotokoza. Izindikire kuti anthu amene analembesa kuti adzavote ndiofunika kuti abwereza one kuti mayina awo ali mukaundula wa vote. Tikudziwa kuti ena amwena anaonapo mayina awo mbuyo mumene timakonzekera chisankho cha pa 16 September. Koma uso ndi mwayi wachiwiri woti ngakhala anaona mbuyomo abwera azaonesese kuti mayina awo alipo. Tikumbukire kunena kuti kuyambira chaka chatha kuzafika chaka chino pale anthu ena amene alembesa kumene
ndipo amene alembesa kumene ndi amene alembesa kale onse akupemphedwa kuti voters register imene ilipo pakali pano simene inalipo kumbuyomo kwataonjezera mayina ena anthu ayenera kubwera kuti azaone. Ndi udindo wa munthu aliyense amene analembesa kuti azavote komanso anthu atsogoleri a zipani ndi ma independent candidates ndi mabungwe osiyanasiyana amene ali ovomerezeka pa ntchito imeneyi kuti aonesese kuti anthu abwera kuzaona mayina awo. Chimene timachitira izi nkopa kuti siku lovota wina asazadandaule kandi munthu wovota kani ndi achipani kama observer kuti wakuti analembesa mazina ake sinapezeke mukaundula wa vote. Zimenezi zimakhala zosathandiza chifukwa mwayi waperekedwa ndipo anthu ayenera kugwiritsa ntchito mwayi umenewo kuti siku lovota azathe kuvota popanda chivuta china chiliyonse. Ndipo padakali pano ntchito yotsimikiza mayina omwe analembetsa mkaundula wa voti ku Luwinga ward ku Nzuzu yayamba bwino. Poyankhula atayendera malo angapo omwe anthu analembetsa kuti azaponye voti, commissioner wa bungwe la MEC Harry Kanjewe atali mchikhulupiriro kuti anthu ena agwiritsa ntchito njira zamakono kuti aone mayina awo mkaundulayo. Tindi zambiri mu ripoti ili la Chisomo Manda. Chisankho chachibwereza cha kansala chichitika pa 17 Marichi ku wodi ya Luwinga mu mzinda wa Nzuzu. Izi zikutsatira kumwalira kwa mmodzi momwe ankapikisana nawo pa chisankho cha pa 16 September mchaka cha 2025 patangotsala masiku ochepa chabe zisankhozo zisanachitike. Poyankhula atayendera malo ena omwe anthu analembetserapo za chisankho, Commissioner Harry Kanjewe adati ali ndi chikhulupiriro kuti zonse zokudza chisankho chachibwerezacho zenda bwino. Iwo adati kuchepa kwa anthu odzaona ngati dzina lawo lilimo mu kaundula kapena ayi nkosadandaulitsa, ponena kuti anthu 297 ndomwe angolembetsa kumene, pomwe omwe analembetsa mbuyomu okwana 7035 adatsimikiza kale mayina awo. Panopo tikumvetsetsa chifukwa chomwe anthu sakubwera, chifukwa pali ma platform angapa amene munthu ungathe kutsimikizira mayina awo mayina mukaundula. Yoyamba ndi imene tikupanga panoyi yoti anthu abwere pa center azaone mbuku ngati dzina lawo ndi ma details awo onse alimo, ndi kupanga check pa mayina aja omwe timapangira register. Komanso pali njira ina yopanga type star 2509 hash pa phone ina iliyonse, and information imene ya munthu amene akufuna kupanga verify ikhoza kuonekanso pamenepo munthu kupanga verify. Chifukwa chomwe chikuchitika panopo ndikungodziwa kuti kodi dzina langa lidakalimo mukaundula muja, and anthu amene akupanga verify kwambiri panopo ndi amene apanga register mwezi wathawu. Paulendowo zinaonetsanso kuti m'malo olembetsera mbiri munalibe oyimirira zipani omwe amafunikira kuti azikhalapo ndondomekoyi ikamachitika. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Akuluakulu oyendetsa ntchito za Malawi National Council of Sports ati ndokonda ndi momwe likulu la nthambi ku Blantyre likugwirira ntchito zake. Wapampando wa bodi a Jim Kaluwa wayankhula izi pomwe amayendera ofesi za nthambi komanso malo omwe ali pansi mu mzinda wa Blantyre monga mabwalo a BAT komanso Blantyre Sports Arena. Iwo akufotokoza zambiri. Ndikwena kwa thokoza executive management mama akufika atafika ku office kwawo naona kuti no ma office ndi aje ndadongosolo kusiyana ndi imene tinazibezera kulilongwe well organized, ndi zafika kuno ntchito iliko kwambiri kunoko ku mama ku sports arena kuno ndi ku BAT ground. So kunati pali zambiri zimene zikwenda kuti no zionerebe mama ku BAT komanso kunonso mavuto ambiri amene tapeza kuona kuti no monga ground la basketball floor ndiyo yoterera nthawi ya mvula komanso ya tennis chimodzimodzi. Imene ndakambira mu speech yangu yambiri pamene kuti no tikufuna ma partners ambiri abwere kuti tipite ntchito limodzi, because even bomaso region chikhumbokhumbo chawo kuti no sports council kusogolo ikhali yozimira pa yokha. Ndoye nkhani ya commercialization ndi makamba daily ndimene ili yaikulu kwambiri, so tikuyenda kupeza ma partners ambiri sport business.
china chilichonse sitingangodalira boma ndi mukhoza kuona kuti no malingaliro ambiri ndikufuna kuti no mafacilities ambiri ndofuna kuti tapange upgrade kupano tikangonena kuti no kungozikundikira sizingatheke. Mukhozanso kuonanso nthawi tinapita ku institute chinthu cha chindi history and chili mu state yonena kuti nyosakhala bwino kuza kupanga partner ni makopo esena awiri atatu mmene achita kumbuyo tipange innovate tichipagirani ngati business. Tikatere tatsiriza nkhani zathu madzulo ano, tionenso mitu yake. President Mutharika wati ndokhumudwa ndi mchitidwe omwe anthu ena ogwira ntchito mzipatala zaboma akuchita polandira komanso kuyitanitsa ndalama kwa odwala mcholinga choti alandire thandizo. Nduna ya zamalonda, mafakitale ndi zokopa alendo yati igwira ntchito ndi ochita malonda omwe saboma kuti nkhani za mafakitale zipite patsogolo mdziko muno. Ndipo bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lalimbikitsa anthu omwe analembetsa mayina awo mkaundula wa voti pa chisankho chapadera kuti akatsimikize mayina awo mkaundulayu. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Dawson Kamata, tukufunani usiku wopambana. Masarwani